Umor sochukya bwrwi bwsano kwmajagwi choi choi rutukjak bupha. Paithago yokliya kokthumni bwskango phaino khuk ma khengkha. Patima rwksawi sawi mankha, Santir Bazar bwkhakste bai khopjak Bir Chandra Ratasora amchaini umor sochukya sikli boslok bwrwi bwsa. December talni thangnai 20 salmari srang salo nok ganani kwrwngsao tiring ter naiyani bagwi nokni ongkhor thangmani tei nogo kiphilwi sokpailiya. Yang ayang rutukmani yagulobo mungsa thai phano koktwma mayani bagwi nok nukhungni bwkhaktwi Mon Pathar Phari thanao swijak mising dari khlaina nangkha. Paithago rutugwi maya wngwi kwmajak bwsajwkno rutugwi manani khakamung twino kokthumni bwskango khuk khengna nangkha bupha. Bo sakha, Mon Pathor amchaio tongnai Omol Noatia bini umor sokchukya bwrwi bwsano twiwi kharlangkha. Koktwma rwksawi teibo sawi mankha, Omol Noatia kaijak, bisiba umorni bwsabo tongo tei tabuk bihik okchujak. Obo hai jorao Omol Noatia bihikno nogo tonwi khibi kwlangwi umor sokchukya bwrwi bwsano twiwi kharlangkha. Tabukni jorao Santir Bazar bwkhakste tangphang umor sokchukya bwrwi bwsarokno kaimano kasunani bagwi kwrang slai kwrak yapri sejak. Haini bai bwkhakste tangphangni thani-o obo hai khe bwrwi bwsa kwmamani khokjakmani koktwma mamani yagulo bomo hai yapri sekjakno swngmung achaijak. Tabuk umor sokchukya bwrwini bupha khakamung twijak. O koktwma nukmani yagulo bwkhakste tangphang kwrakni slai kwrak yapri sawano tei dati dotoro bwsajwkno kariwi rwano. Je chwla borok umor sokchukya bwrwino khogwi kharlangkha, bini sakao kwrakni slai kwrak majra rwano, obo haino khakamung twijak bupha. Tabuk nukjaknai wngkha o patimungno kitingwi Santir Bazar bwkhakste tangphang bomo hai kwrak yapri seno. Khus khlaikha chwng 4 din, 5 din khus khlaikha, takhun malaiya. Eke chwng proshasonno janani phaikha, bahai khe chwng bahai khe proshasonno janarnai, abo ang khus manani naio. Ani bwsa bwrwi bai khe nogo sokphaina chai. Aswk ani kok mwthakha. Bo village ni norok, bo village ni? Bo Bichandra. Bichandra village. Bichandra Ratasra. Nini bumung le? Kumar Rai Debbarma. Kumar Rai Debbarma. Ar maya Tring Mela somoi goto budbar 20 tarikhe jogajog kemne hoise ami o koitam pare na. কার সঙ্গে? এই পুরুষের লগে। কোন জায়গা এটা বাড়ি? এই মণি পাথর, এই হাদুকপাড়া। আচ্ছা, এখন কি? ছেলের নাম হইছে অমল নৈতিয়া। আর আমার মেয়ের নাম হইছে লিপি দেববর্মা। বয়স কত? বয়স হইছে 17, 10 মাস, 11 মাস ধরো না। এই 17 বছর 11 মাস নাকি? আচ্ছা। এই বুধবারে গেছে, আমি এই 21 তারিখ থেকে আমি তুকাইছি, খোঁজ করছি, এই 25 পর্যন্ত অনেক খোঁজ পাই না। অন, আমরা গ্রাম হইছে বিচন্দ্র রাটাছড়া, মাইয়া, আচ্ছা। বাপের বাড়ির মাইয়া। আচ্ছা। এই অন প্রশাসনের কাছে আমি দিতে চাই, এই কেমনে আমার মেয়েরে কেমনে খোঁজ করে পাইতে মনে করে আমার পাইতে হইব যেমনে ও, তখন প্রসেস আমি দিই। আপনি ওইদিকে খবর নিছেন নি, ওই রাতাছড়ার দিকে? কি জানি ওইদিকে, হ্যাঁ, শামুকছড়ার দিকে, হ্যাঁ, মনাই পাথর দিকে। হ্যাঁ, খোঁজ করছে। কি কোনো খবর পাইছেন না? না, একদম খোঁজ পাই না। একদম খোঁজ পাইতেছেন না। পুলিশের কি কখন জানাইছেন আপনি? এই গত ওই তো শনিবারে। শনিবারে জানাইছেন? হ্যাঁ। তো এখন পর্যন্ত পুলিশ কি কইছে? মানে খোঁজ নাই বলে, প্রত্যেক থানাতে দিছে। প্রত্যেক থানাতে জানাই দিছে? জানাই দিছে।